Şan Şaman جاءت. Şima meyûl bî, şima mest bî goşdarî kerdiş, ey terekne. Ama şima tewsîyê min bi ters û îtaê emrê Homê. Eno şima ra wazeno, xwu zî îtaê Homê apê beno. Dinya fanî, axîret ebedî. Ma estû vêr nêşêrê. Vatê ma beraderîya mukimîyan şi. Semedê menfeet ma gêrîn şima ezab û îqab nîmî. Faîde bî. Emegê pîr mi zaf vîr mi. Semedê menfeet şima. Fîşa pê bername. Were, were. Neme lazim be wext sukut bek. Güç quwetê xo engel. Şunu bu. Îllahî mecbur bikiro. Tabi. Rayîr. Eno şima bê eleqedar nêbî. Cezayê yo wext baş, semanî 29208 ser qabî yo wext. Genc misteheqê ay ezab. Misteheqê ezabî 29208. Bêyomî yin reseno şi. Îsyanî keno. Şima zî zerar vênê. Însan taban meyalî gunehan. Şeytan musellet ji rayîrê Homê in çaba û xeyretî xo însan gerek ferqî mîyanê vatê Homê, çaba û xeyretî şeytan. Gerek ferq. Hacı binê xo. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Şima sey şone. Şome bezê ku wextê deko hêga ziyan bido, zerarê wî zaf. Şima jî ewladî şima wextê ku îsyanî bikiro, mesulîyetî yeno ser şima. Kitab de vano, însan ku xo bixelisno ji mesulîyet, qîtekî de xo seretî de. Makîn kamera xey. Homey û peyamber emrê yî mehebbetî û heskerdişî yî deko qelbî ewladî. Emrê nimaj bikir. Bîl de sere tehdîd biko biters. Bira aşîlemiş bibo. Bira bonder bibo, cahil nêmo. Bira cahil nîmono, bad pîl bibo, aşîlemiş beno, terkî nimaj nêkî. Ona nîbû, cehalet da mend, goş nêdano pî xo. Pî aciz bibo jî, aciz beno yî ra mano. Nişt. Ay, vatî vecîno teber. Eno emrî Homê bi însan gerek düşünmüş bibo. Qîyamet esto. Mehşer esto. Qebir esto. Hesab û kitab esto. Rojê mehşer muaxize beno. Sual cewabê xo nişino. Perdî sirat nişino bibe. Abê Kewser nesîbî yî nîbeno. Cennet vano esto. Esbabê ku yî biresîno cennet, esbaban canî yan. Esbab canî erd. Senîn daxilî cennet beno. Va cehennem esto, ino cennet û cehennem di qîtekî da. Wextê ku amentu bonder keno, amentu billahi we melaiketî we kutubî. Va cennet û cehennem. Ama cennet esbab. Cehennem esbabê ku dûr vînî. Cehennem eno gere tetbîq biko. Biko, eno qebul bike. Eşkêno emrê Homê tengasîyan de, de herayî de. ca biyar. Nefsî xo fedayê emrê Homê biko. Enî meşeqetan, zehmeton karşılığî îbadetî xo dewam biko. Hema, hema xo xelesne. Yo ciwan di ayet da, vera însan zennî ku guney ku di dinya da ji cîranê xo nimneno, ji Homê jî nimneno. Ino umud, ino xiyal vera nîko. Nîşino binimno ji Homê. Homê Semî û Besîr û Elîm. Xeberdar, güc û quwetî Homê li ser cezayî jî esto. Homê Teala Xefûr û Rehîm qabê tewbekeran, Zuntîqam qabê gunehkaran. Întiqam gîno. Homê Teala rezîl û riswa keno. Axiret. Rezîl û riswatî axiret, yanî mehşer de zor. Ancak ji rezalet û riswatî xelisnayîş bi tewbe. Gencî ma inî îdrak nîkî. Yanaşmîşî tewbe nîben. Nîno huzurî ma. Remen. Remen. Nîwazeno, nîwazeno goş bido. Sey şeytan. Ayeta. Vano şeytan ji nimaj û ji zikir remeno. Şino serê kuyon, engiştî xo keno goşî xo, bira veng nîno. Ehend nefret keno. Gencî şima jî ona nefret keno. Nîwazeno bê goşdarî biko. Engiştî xo keno goşî xo, bira veng nîno. Ya Allah, ya Allah. Tabi şeytan. Senîn şeytan remeno, engiştî xo keno goşî xo, veng nîno, ma keno serê kuyan. Genc şima jî on. Ama yo roc yeno ecel yaxalamiş keno. Pişman beno, nêbeno. Ji Homê firset wazeno. Ya Rebî, mi kerd tu mek, umrê mi derg biko, ez emel bikir, hema ruhê mi bigêr. Ayet derheqî de ino. Lewla exxertenî îla ecelin qerîb fe eseddeqe we ekun mine. Bitexurna ez emelê salih bikir, hema ruhê mi bigêr. Eno leben. Eno lebnayîş. Veng nîşino eqrebayê meyît. Eqreban nêzano çi wazeno, çi teklîf keno. Homê zano, Quran de jî beyan keno. Çî ku Ekser însan Homê beyan nîkerd çin. Quran de heme çî beyan kerd. Her wezîyet enî jî beyan kerd. Welen yuexxirallahu nefsen îza cae ecel. Nîteqe. Mi Quran erşawit, mi pêxember erşawit. Şima pê dima nîşû, pêser nîbû, nîwaşt goşdarî bikû. Merdimêko mubellix û teblîxê emrî şima nîşinû huzûrî yî, şima goşê xo nêda bide, pê dima nîgêrîya, êro tu teleb keno, qebul nîyo. Qebul nîkî. Pişman beno. Vano, leyte beynî ve beyneke bu'del meşriq. Mîyanê min û şeytan hend şerq û xerb dûr bibîya. Batî mesafetî, batî dormez. Eno vano. Homey vano, welen yenfe'ekum. Eno pişmanî axîret fayde nêdan. Fayde nêdan. Dinya ra pişmanî tewbe fayde dano, axîret fayde nêdan. Îz zelemtum enfusekum. Şima zulm li nefsî xwu kerd. Emr û îzahat Quran û hedîsî pêxember canîya şima zulm kerd. Zulmî şima û zulmî ma nîyo. Ve ennekum fîl ezabî muşterekun. Şima di ezab de zî muşterek. Embazî şeytan. Ezabê ku şeytan vênê, ay însan muşterek bî. Çimkî însan beno ji hîzbî şeytan, beno ji partî şeytan. Şeytan wazeno etrafî vîş, seyî vîş. Baş. Merdimî gunehkar. Efendim. Fasiq merdim. Wazeno ke etbaî vîş. Pere dano, wa ma şi zina bik, ma şi xumar, ma şi îçkî. Serf keno yî ra, embaz etbaî bibo. Comêrdî qabê Homê nîkên. Efendî qawaltî keno ma bîyar. Homê pêxember ke vatê murşidî xo biveşte. Pêxember zî miren, murşid zî miren, ama vatê yin Quran, hedîs baqî. Enî ra emel biko, dewam biko, xo bixelisno. Di raşt nîmetî Homê bêr. Senîn ku rehetî xo dinya duşunmîş beno, rehetî û seadet û selametî axiret jî duşunmîş bibo, bira qebrî tu baxî baxî cennet. Bira cennetî Homê nesîbê tu bo. Enî faîde qabî nefsî tu çi yo, sarılmış. Ha. Ay xizmetî ku şima ra kerd, dewam bikir. Ma inu wazin. Zemanekî tabî bibû sey benê gencan, bad bitereknû, ona mek. Bira ona nîbû. Di ayet da. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له الشيطان فهو له قرين. Ma en muhim, en çî ku beno mucibê ezab û iqab. Mucibê ezab û iqabî ku zaf vîş o. Ewwil emir ma inu teblîxê şima ken. Ma wazeno şima xwu yî ra muhafaza biko. Çî ku mucibî ezab û iqabî ebedî û ku zemanî vîş ezab û iqab vênîno. Inî ra ma ewwil emir, ma teklîfî şima keno, xwu yî ra muhafaza biko. Semedî menfeetî şima. ومن يعش عن ذكر الرحمن, vano, kom xwu ji zikrî Homê, ji nimaj û zikr xwu apey bigêr, ca nîyero, biterekno, نقيض له الشيطان. Şeytan muqeyyedî yî beno. Firset dano şeytan. Şeytan cirît keno. Cirît keno, önder û rehberî yî beno. Tefsîr, tefsîrî Quran, beyanî yî de önder û rehber rayir naweno. Rayirî ku weşî bî, sey yê, sey waştişî yê, çimkî xalî, fikrî, zonî yê, xalî ji Homê. Homê ser zonî yê nîyo, ser qelbî yê nîyo, rukû û secde ji Homê xwu ra nîbeno, rukû û secde ji Homê xwu ra nîbeno. Ay ra ino firset meydan xalî sey xwu çabalamiş beno, xeyret keno. Îşaretî ayet. Îşaretî ayet ancax bi nimaj, bi zikir xwu ji şeytan xelisneno. Ayet ino îşaret keno. Bi zikir, bi nimaj. Tebîî ku Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem ez beyan keno ku ay îşaret keno bi nimaj û bi zikir xo xelisnê. Ji îxwayê şeytan ancax xelisnayîşî yî, dûrfînayîşî yî nimaj û zikr o. Ma çima ser nimaj vindeno? Pî min çima zaf ser nimaj û zikir vinert? Çira cemaetî yî meşxûlî bi zikir? Zemanî yî her kes lîr û qîd yabanon zikir. Çimkî nimaj kerdiş ji ezab û îqabî, semanîna uquban ezab û îqabî 29280 serî dinya xelisnê, muhafize kir ji ino ezab û îqab. Îtîmadê şima bo, înancê şima bo. Dinya fanî û 80 ser dewam ken. Ezab û îqabî nimaj beno mucibî ezab û îqabî 29280 ser. Gerek însan şefqet biko bi nefsî xo. Xo şefqet biko. Xo bixelisno. Eda bikiro. Zemanê merdiman jî nîgîno. Zaf rehet o. In zeman her keye de awk esto, camî esto. 10 deqe ez wextî gîno, nimajê xo bikiro, eda biko. Xo ji ezab bixelisno. Zikir li ser zon qelbê însanan bibo. Ino zikir fikr û xeyalatî yî de qelbî nemir keno, meylî dano li ser îttibaê emrê Homê û Peyxamber. Meylî dano. O beno sebebê dûrfînayîşî şeytan. Çimkî şeytan vano, ez ji zikr û nimaj nefret ken. Engiştê xo keno goşê xo, şino serê kuyan. Remen. Yî ra xo xelisnen. Îşaret hedîsê Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem. Li ser riwayetê Hezretî Ebû Bekr Sidîq. Peyxamber li ser riwayetî şeytan hikayet. Va şeytan vano ez însanan bi îttibaê hewayê nefs, nefsî însanan meyyalê gunehan. Baxusus genc, zemanê gencî xwu de meylî yin ser gunehan. Ez teqwîye keno ji rayîrê Homê qerifneno, beno mane ku nimaj nîko, zikir nîko. Yanî çaba û xeyretê min însan wextî ku zikir biko, ey ra dûr şin. Nişino nizdî û şêro. Nişino nizdî û şêro. Sen şino serê kuyon. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, madem ku zikir, nimaj beno sebebê dûrfînayîşî şeytan, ji weswese û îxwa û önderî yê muhafaza keno. Eleykum bi la ilahe illallah ve îslam. Riwayetê Hezretî Ebu Bekir, emrê Peyxamber zikir. Ser şima lazim o zikir. Şima şeytan bixeliso. Şima ku xwu ji şeytan bixelisno, lazim o qelbî şima, zon fikrî şima meşxûlê bi zikir. Çareyê ku ji şeytan merdim muhafaza biko, bi xeyr edayê nimaj, zikir yo sîleh çin, yo çare çin. Ino werd. Îşaretî ayet jî ino, îşaretî hedîsî Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem jî ino. Maneno însan, genc, bi nezanî, cehalet, muxalefetî emrê Homê kerd. Îsyanî kerd. Îsrar alel measî kufr. Dewama li ser gunehan resmen kufr. Xwu biaqil, xwu şefqet bikiro. Emrê Homê, teklîfî Homê di ayet da, "Tûbû îlellahî tewbeten nesûha." Tewbe biko. Tewbe biko. Ancax bi tewbe û qelben ca biyaro, tetbîq bikiro, dewam dewam bikirû, vendû ser tewbê xwu, ay tewbê yi beno sebebê ef û mexfîretî, sebebî Homey ayet da. Vano: "لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار." Ez setir ken. Verê. Yo şima aciz bikiro, ona rehet rehet şima efû nêkî. Bono Homey Teala efû ken. Homey teklîfî tewbe ken, teleb ken. Çira Homey xwu şikne? Çira Homey xwu mehzûn keno, şeytan şa keno? Di hedîs de: "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Ey ku ji gunehan tewbe ken, sey ku nîkerd. Eno Homey sîlmîş ken, vazgeç ben. Însan dewamî li ser gunehan, du melaîke ser kiftê însanan nûsen. Roj şew eno îbadet, eno gunehan vano. Wextî ku tewbe biko, ji vîrî melaîketan be. Sîlmîş ken defter. Mîyanê Homey û qûlî însan. We'dê Homey bi ef û mexfîret. Kom sey Homey eşkêno we'd û sozê xwu ca biyaro? Însan we'd keno ca nêano. Ema Homey wayîrê we'dê xwu ca ano. Ê eno firset gelî gencan destî her kes nîkî. Her zeman mumkin nîyo. Merdim nêzano kom weqit miren, kom ca miren. Di mîyanê gencî ma de nimajî siba nîkên, honê xwu nîterek. Merdim veng dano, "Es-selatu xeyrun." Nimaj xeyrî. Eno qebul nîkîn. Nîwarden nimaj nîkîn. Benê wextan ken, cuman ken, ay bînan nîkîn. Zekir nîkîn. Temel û esasatê dîn nimaj û roce û badî şehadet ponc ruknê Îslamî nimaj û roce hewana kef bî ton. Benê amo terk kerdiş. Qerebegan derg û berz îcad kerd. Senî wijdanê yi qebul ken? Kênê yi, cenê yi destî yabancîyon bigî, destê namehrem bigî. Ancaq destê xwu dano mehrem. Zînetê xwu nawneno mehrem. Wijdan nîmend. Wijdan bibo nefret ken. Beno mane, nêverdano yabancî û namehrem temas biko. Desmaj şikn. Desmaj qolî ken. Ona destê xwu dano yewbînan, kay ken. Eno wijdan, wayirê wijdan gere mane. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, "Îza reeytum munkeran felyugayyir biyedihi ve illa febilisanihi ve illa." Munker dî, çî ku muxalifî şer, engel bo, bi güc û quwetî xwu meverdo îfşa bibo, bişo. Qelbê xwu, zonê xwu, güc û quwetî xwu serf bikir. Û zafê ma neme lazim, se keno biko, engel nîyo. Ay guneh kaş kerd. Emrê peyxamber canî yo. Ji şefaetî peyxamber mehrûm mano. Ino semedî menfeetî şima, şima ku saadet û selametî axiret, senîn ku dinya darek, ha cenê ha comêrd, çaba xeyret keno, axiretê xwu ra gere tedbîr û tedarek. Saadet û selametî ebedî gerek temîn biko. Bi emel, bi emel temîn beno. Mucerred îman, însan nêxelisîno. Pîya emel. Di ayet de ino zî van. Bira zen nîko ku însan bi îmanê xwu xwu xelisne. Bê meşeqet, bê zehmet, bê emel. Emrê Homê canîyon xelisnayîşê xwu zen kerd, umud kerd. Bera ino umud nîko. Rojî ayeta vano, bera zen nîko ku ma nîşeno guneyî ku keno cezayî bid. Ma pê xeberdar nîbo. Ma ra binimno. Ji dewicî xwu nimneno. Xeber nîbo. Wan ra zeman mumkun beno. Ji Homê mumkun nîyo binimno, qaçirmîş bikiro. Homê bêxeber ezab û îqab nîdî. Bera enî jî zen nîko. Homê Teala Xefûr û Rehîm qabî tewbekeran. Zuntîqam qabî gunehkaran. Emrê Homê ca nîyano, întiqam dî. Homê xelqê însan kerd. Nîmet da însan. Îtae wazeno, îbadet wazeno. Îtae wazeno, îbadet wazeno. Oneyno ku însan muxalifê emrî yi, bê rizayî yi hereket kerd. Dewam jî bikiro li ser îsyanî xwu. Întiqamî yi ra gîn. Di ayet de Homê Teala beyan keno. Vano, wextê ku kono sekeratî mewt, îza ayene melekul mewt, lebeyn dergayî umir wazen ku firset biveyn ku îbadet û taet ku hema bimiro. Eno teleb ke. Eno teleb nizdî meyit nîeşnawen. Homê Teala zano, beyan keno. لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Telebî umir ke. Homê rad ken, ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء. Texîr ken. Nêkeno. Ama gêno. Ay wext vano, ليت بيني وبينك بعد المشرقين. Mîyanê min û şeytan xerb û şerq dûr bibîya, ez vateyê nêkerd. Homê van, ولن ينفعكم. Êro menfeet nêdano. Pişmanî nana. إذ ظلمتم أنفسكم. Şima zulm nefsê xo kerd. وأنكم في العذاب مشتركون. Muşterekê ezabê şeytan. Gelî gencan xo biaqil. Şima xo keno muşterekê şeytan. Bi dewamî li ser gunah. Ama firsetî ku Homê şima ra şinasneno, ji teqsîratî şima vêrêno. Efû mexfîret ken, sitir ken, ji vîrî melaîketan ben mukafat dan. وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا، ez şima keno cennet. Bayram Ağa başına karşı. Goş xwu nêdano. Eno we'dê Homê. Yina tesîr nîkên. Eno we'dê Homê. Eno goş ra yeno şino. Eno firset qaçirmiş ken, pîşman beno, fayde nêdan. Ezab û îqab. Eno gerek îbret bikir. Gerek emrê Homê û peyxamber gerçek o. Vatê ci tetbîq beno, engel çinî, çin engel. Ne pî cezayê ewlad kaş keno, ne zî ewlad cezayê pî. Her kes nefs o. Enî ra gelî gencan eno çağrıyêko Homê dano, qulax altî mek. Çimkî şeytan hedîs de eno vano. Şeytan vano tewbe mek. Tu genc û keyf û zewq bikû, bad firset kot tu hema tewbe bikû. Enkê mekû. Eno vano. Şeytan vano. Ama însan nezan kom weqit mireno, kom ca mireno. Benê însan bi trafîk şin, benê însan sekteyê qelb şin. Îmkan û tewbe nîmanin, wana şin. إلى جهنم الزمر. Şin cehennem. Ay ra semedî menfeet xwu çağrıyêko Homê dano, qulax ardî mek. Derhal xwu tetbîq bik. Qerden. Eno fikrî ku şeytan vano gencî xwu gunahan de serf bikû, inkê tewbe mekû, badê eno red bikû. Eno red bikû. Genc di îbadetê Homê de yetişmiş bibû, birisî erş, temaşa xelisnayîşî ezab û îqab. Eno gerek elde bikû. Cewab bidû emrê Homê, xeyalat û wesweseyê şeytan terk bikû, red bikû. Semedê menfeet. Aîlê ma ji zemanê Şêx Hecî Efendî heta en zeman atlamışê gelekî ezîyet û zehmeton, muhafizeyê şima ji ezab û îqab. Teblîx keno. Eno teblîx, teblîx gerek qebul biko. العلماء ورثة الأنبياء. Alimî sey Şêx Selaheddîn, warisul enbiya, teklîfî ku keno, gerek red nîko. Wextê red biko, zerar.